Parlamento a tuma desishon pa subi e kantidat di puestonan polítiko den parlamento, ku konsekuensia ku e kantidat di e fondo tambe di personal a subi. Nos di frakshon di par ta rechasá e desishon aki pasobra e ta manda un mal señal pa komunidat, foral den e situashon finansiero di pais Kòrsou aki, kaminda ku nos ta kita 12,5% for di ámtenarnan, tin 12,5 kologá riba e aparato di aparato semipúbliko. Nos ta wakiendo kiko ta e posibilidatnan pa duna espasio den e aksènsenan i nos komo miembronan di parlamento ta bisa na momento ku yega nos presupuesto nos si por ampli'é e manera nos ke. E no ta un bon señal na nos komunidat, e ta mustra ku no tin bista pa e realidat finansiero di nos pais i banda di esei mi ta sinti tambe i nos di frakshon di par ta spera ku e no tin konsekuenshanan pa ku e negosiashon pa eliminá e 12,5% pa loke ta trata e akuerdo pa finansiamentu. Partidonan polítiko den parlamento a tuma e desishon ku nan tin nesesidat di mas puestonan polítiko, mas kolaboradornan polítiko pa duna nan asistensia den nan trabou. Dus no ta pa mehorá e, ban bisa, e departamento hurídiko di parlamento òf e parti atministrativo di parlamento, ta simplemente amplia e puestonan polítiko di 12 bai 24.